זאגט אויף פ ח. קפ ח, סעיף ז' האלט מען היינט. אקעי סאו מ'האלט קפ ח סעיף ז'. נעכטן האבן מיר געהאט געלערנט ברכות וואס מ'זאגט ווען א מענטש פארגעסט רצה אויף שבת אדער אויף יום טוב איז דא אויב אויב מ'דערמאנט זיך פאר די ברכה פון הטוב והמיטיב יא פאר הקל הגדול הגבור פאר המלך גיב מיר א סעקאנד. אה. פאר מען פאנגט אן הקל אבינו מלכינו, יא? אויב מען האלט דא, ס'איז אזוי, איז געשטאנען אזוי, אויב מען האלט ביי ברוך אתה, זאגט מען למדני חוקיך, און מען זאגט השם. איך מיין אויב מען זאגט ברוך אתה, גייט מען גלייך צוריק צו אלקינו ואלקי אבותינו, ווייל האסט גארנישט געזאגט. אויב האסט שוין געזאגט די שם, ברוך אתה ה' בונה ברחמיו, דעמאלטס זאגסטו למדני חוקיך, אויב איז געענדיגט ביז בונה ברחמיו ושלם אמן, דעמאלטס איז דא די ברכות וואס שטייט דא, איינס פאר יום טוב, איינס פאר שבת, פאר ראש השנה איז געשטאנען אז ס'איז א מחלוקת, צו וויאזוי פונקטליך וויאזוי מ'זאגט עס, און היינט גייט מען רעדן פון ראש חודש. ס'איז גראדע געשטאנען משנה ברורה האט צוגעלייגט אויב מ'זאגט ברוך אתה פון די הקל, פון ברכה פון הטוב והמיטיב, קענסטו קענסטו יעצט זאגן די ברוך אתה ה' וואס איז טאקע די ברכה דא אונטן ווייל עס איז נאכנישט אנגעהויבן קיין צווייטע ברכה, האסט נישט געזאגט וועלכע ברכה דו פאנגסט אן, ווען מען זאגט די ווארט הקל האסטו אנגעהויבן די הטוב והמיטיב און דעמאלטס איז טו לעיט. איז געשטאנען אז ביי שבת ויום טוב דאס איז צוויי זמנים וואס א מענטש מוז עסן, ס'איז דא א חיוב צו עסן א סעודה די צוויי טעג, ממילא א טאג וואס איז א חיוב צו עסן א סעודה, אזא טאג אויב דו האסט נישט געזאגט יעלה ויבוא, האסט נישט געזאגט, האסט נישט געזאגט אדער רצה, אדער די ברכה אנשטאטס דעם כאטש, דעמאלטס איז די דין דארפסט צוריק גיין צו אנפאנגן בענטשן. סאו די דין איז אז ווען מען האט א חיוב צו עסן האט מען א חיוב איבערצוגיין בענטשן אויב מען האט נישט געזאגט יעלה ויבוא אדער כאטש געזאגט די איינע פון די ברכות וואס איז דא. וואס איז די דין מיט ראש חודש? זאגט די הייליגע מחבר, סעיף ז', אם טעה ולא הזכיר בה של ראש חודש, אויב ער האט געמאכט א טעות און ער האט נישט דערמאנט ראש חודש, בין ביום בין בלילה, אומר ברוך שנתן ראשי חדשים לעמו ישראל לזכרון, ואינו חותם, און מען ענדיגט נישט צו ברוך אתה, ס'הייסט ס'פאנגט זיך אן מיט א ברוך אתה די ברכה, מען ענדיגט נישט צו ברוך אתה. והוא שנזכר קודם שהתחיל הטוב והמיטיב פאר מ'האט אנגעהויבן די הקל אבינו. אבל אם לא נזכר עד שהתחיל הטוב והמיטיב, אויב האט זיך דערמאנט נאר נאך ער האט אנגעהויבן הטוב והמיטיב, איז אינו חוזר, גייט ער נישט צוריק, פארוואס? מפני שאינו חייב לאכול פת כדי שיתחייב לברך ברכת המזון. אזוי ווי מ'האט געזאגט אז וואס? אז ראש חודש איז נישט קיין חיוב צו עסן קיין פת, נישט קיין חיוב צו עסן א סעודה, ממילא ווייל ס'איז נישט קיין חיוב צו עסן, א טאג וואס מ'איז נישט קיין חיוב האט נישט קיין חיוב צו עסן, איז אז אויב מ'האט פארגעסן יעלה ויבוא האט מען נישט קיין חיוב איבערצוגיין. סאו אויב ס'האט אויב מ'האט א חיוב גייט מען איבער, אויב נישט נישט. חול המועד דינו כראש חודש, סיי ראש חודש סיי חול המועד ביידע האט מען נישט קיין חיוב צו עסן ממילא דארף מען נישט איבערגיין בענטשן אויב מ'האט פארגעסן יעלה ויבוא. ואפשר, מכל מקום יש לאומרו בתוך שאר הרחמן, כמו שנתבאר לעיל סוף סימן קפ"ז, לגבי על הניסים. דאס האב איך גראדע קיינמאל נישט געכאפט אז מ'דארף אזוי זאגן. וואס ער מיינט צו זאגן איז, וואס מ'דארף זאגן איז, אז מ'דארף זאגן הרחמן הוא, אזוי ווי מ'האט יא, ווען א מענטש ווייסט מ'פארגעסט יעלה ויבוא זאגט מען על הניסים. חנוכה זאגט מען הרחמן יעשה לנו ניסים כמו מ'האט געטון בימים ההם. נאכדעם שטייט אין סידור מפורש האב איך געזען שטייט טאקע נאכדעם ברענגען זיי די כ'האב נישט געקוקט דא, כ'מיין דא שטייט עס נישט גראדע. איז נאכדעם שטייט אז מ'זאל זאגן על הניסים, בימי, ס'הייסט על הניסים, זאגט מען בימי מתתיהו. און דא וויל ער אויך אז מ'זאל זאגן די זעלבע זאך, אז מ'זאל זאגן הרחמן פאר ראש חודש, און אויך צוענדיגן אפשר נאכדעם אלקינו ואלקי אבותינו יעלה ויבוא, ביי די אינמיטן די הרחמן'ס. ואולי יש לחלק, זאגט ער, אז דא זאגט מען נישט קיין הרחמן, כי ביעלה ויבוא יש בו הזכרת שמות, ואין לאומרו לבטלה, מען זאגט נישט די שמות לבטלה, ממילא גיי איך נישט זאגן הרחמן, דאס איז די שאלה, וועגן דעם האב איך אריינגעקוקט, האב נישט געכאפט, וואס פאר א שם איז דא ביי יעלה ויבוא, צו דו זאגסט, גייסט זאגן הרחמן הוא עפעס עפעס אויף ראש חודש, סאו ער מיינט צו זאגן. טאקע אז מען זאגט נאכדעם, נאך מען זאגט די הרחמן זאגט מען אדער בימי מתתיהו אויף חנוכה, אדער אלקינו אלקי אבותינו אויף ראש חודש. און וועלכע שם איז דא? ס'איז דא די שם וואס מען זאגט, קען זיין אלקי אלקי אבותינו קען זיין ס'הייסט השם, אדער שפעטער זאגט מען אויך זכרנו השם אלקינו דאס איז זיכער השם, און ממילא וויל מען נישט מען זאל זאגן השם לבטלה, ממילא זאגט מען נישט ביי הרחמן עניטינג, האסט פארגעסן? טו בעד, ביי אמרם לבטלה. דא איז דא א ביאור הלכה, סתם אינטערסאנט, א ביאור הלכה דא, ואין לאומרו דא אין די בארעם, צדיק ג' אין די בארעם ואין לאומרו, ברענגט ער א מגן אברהם, די מגן אברהם זאגט, ער דינגט, ער איז מתמי', זאגט ער, וואס פאר א ברכה לבטלה איז דא? ס'איז דא א זאך וואס הייסט תחנונים, ברכה, ס'איז דא א זאך וואס הייסט תחנונים. יא, א מענטש מעג זאגן תחנונים זאגט ער מיט הזכרת שמות, מעג זאגן, יא, ס'איז דא אסאך מאל אפילו מיטן זמירות וואס איז דא די אייבערשטער'ס נאמען. תחנונים מעג א מענטש זאגן אפילו מיט די אייבערשטער'ס נאמען ארויסזאגן. א ברכה פרעגט ער, דווקא ברכה לבטלה איז אסור, דווקא א ברכה איז אסור. ברענגט די ביאור הלכה עפעס א בגדי ישע וואס וויל פארענטפערן, ער וויל ענטפערן אז ווייל מען זאגט עס צוזאמען אין יעלה ויבוא וואס געווענליך דארף עס צו קומען אינמיטן א ברכה ממילא הייסט עס א ברכה לבטלה, עפעס א גרויסע חידוש. שוין, אבער די כללית'דיג איז גוט צו וויסן אז מענטשן האבן אסאך מאל מורא צו זאגן שמות אינמיטן זאכן וואס איז תחנונים, like איך ווייס נישט איך האלט יא מיטן דאווענען נישט. אויב ס'איז תחנונים מעג מען זאגן די אייבערשטער'ס נאמען רואיגערהייט, דארף נישט מורא האבן. הא? אויב מען מעג זאגן שיר המעלות, דו האסט א שאלה צו מען מעג אריין רוקן א שיר המעלות אינמיטן נשמת. באט אויב דו מעגסט זאגן די ווארט, אויב דו מעגסט זאגן די ווערטער דארט, איז נישט קיין פראבלעם פון זאגן די אייבערשטער'ס נאמען אין די תחנונים. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן כ ה, אומר ברוך שנתן, די ברכה וואס מען דארף זאגן, עיין ביאור הלכה, שברני בשם רוב פוסקים, דגם אותו צריך לברך בשם ומלכות, אז מען דארף עס זאגן מיט א שם ומלכות מיינט מען זאגט אלקינו מלך העולם, אזוי ווי פריער, אזוי האט מען נעכטן געזאגט. מפני שאינו חייב, האט מען געזאגט אז ראש חודש חזר'ט מען נישט איבער ווייל מען איז נישט חייב מיט מיט עסן, ודווקא בשבת ויום טוב שמחויב לאכול פת, דווקא שבת ויום טוב איז מחויב עסן, וועגן אם כן חיוב ברכת המזון קבוע הוא בימים האלה, לכן תקנו רבנן לעיכובא, גם כן להזכיר שם שם מעין המאורע, דארף מען האט מען א חיוב צו זאגן שם המאורע. כמו בתפילה, אבל בראש חודש, אף על גב שאסור להתענות בו, אפילו ראש חודש טאר מען טאקע נישט פאסטן, מכל מקום אינו מחויב לאכול דווקא פת, מען האט אבער נישט קיין חיוב צו עסן ברויט דווקא, דארפסט סתם עפעס עסן, קענסט עסן anything. אם כן, אין חיוב ברכת המזון קבוע בו. ס'הייסט אפילו די מענטש האט געבענטשט, right? אפילו די מענטש האט געגעסן פת, און יעצט איז ער מחויב צו בענטשן ווייל ער האט געגעסן, אבער ער איז נישט מחויב צו עסן פת ווייל די טאג היינט איז ראש חודש, ממילא דארף ער נישט איבערגיין יעלה ויבוא. ולהכא לא תקנו חכמים הזכרת מעין המאורע שלא לעיכובא ברכת המזון, ועל כן אם שכח אין צריך לחזור, אויב מ'האט פארגעסן דארף מען נישט איבערגיין. כתב המגן אברהם דהוא הדין ביום טוב. יותר מסעודה אחת ביום וסעודה אחת בלילה. וואס איז דא מיט יום טוב? right? האט מען געהאט געזאגט פריער, אין די פריערדיגע סעיף נעכטן האט מען געהאט געלערנט אז מ'דארף איבערגיין. זאגט ער זאלסטו וויסן ס'איז נישט גלאט אייביג, דווקא איין צוויי סעודות, דווקא איין סעודה בייטאג און איין סעודה ביינאכט, דאס איז טאקע א חיוב צו טוען. איז אם אכל ושכח להזכיר מעין המאורע ברכת המזון אינו צריך לחזור. דאס הייסט אויב ס'איז מער פון איין סעודה בייטאג און איין סעודה ביינאכט, א מענטש האט זיך געכאפט א פרישקייט ער מאכט מער דריי סעודות, איז די דין איז ער דארף נישט נאכאמאל בענטשן. אפילו אויף יום טוב וואס איז א חיוב צו עסן, איז נאר א חיוב צו עסן צוויי סעודות נישט מער. כמו בראש חודש אם לא כשלא אכל סעודה בלילה, אויב א מענטש האט נישט געגעסן א סעודה ביינאכט, שמחויב לאכול ביום שתיים, א מענטש וואס האט נישט געגעסן ביינאכט זיין סעודה האט א חיוב יום טוב צו עסן צוויי, כלקמן סימן תק משנה ברורה, דאז אפילו סעודה שניה חוזר, פארוואס? ווייל איך האב א חיוב צו עסן דעמאלטס נאך א סעודה. וואס איז דין ביי שבת? שבת בעצם די זעלבע דין, יא? ס'דא אמאל א מענטש, ס'איז געווען דא איינער דא, וואס ער האט געזאגט ער איז געווען אזוי מיד Friday night, ער האט זיך אריינגעפאקט אין בעט פאר פינף מינוט, און ס'איז געשען איז ער האט זיך אויפגעוועקט פינף מינוט פארן דאווענען שבת צופרי. so וואס איז די דין? די דין איז אז ער האט א חיוב, קודם כל קידוש דארף מען מאכן, קען זיין נארמאל קידוש אזוי ווי ביינאכט, חוץ פון דעם דארף מען עסן דריי סעודות, so האט א חיוב צו עסן דריי סעודות שבת, דארף עסן דריי סעודות שבת צופרי, איז אזא איינער איז דא וואס האלטן אז אפילו האט א חיוב צו עסן דריי סעודות בייטאג, איז ר' משה פיינשטיין שרייבט דא אז א מענטש, נישט משה פיינשטיין, I'm sorry mixed up, די שערי תשובה שרייבט אז א מענטש זאל נישט זאל נישט דארף נישט איבערגיין רצה אבער אויב ער האט געמאכט א טעות, נאר פאר צוויי סעודות. ס'איז דא געשטאנען ביי אז אז ראש חודש אז יום טוב יא דארף מען אויב מ'האט נישט געמאכט ביינאכט דארף מען צוויי צופרי און ביידע מאכן חזרה אויב האסט פארגעסן. ס'איז א פראבלעם. שבת זאגט ער אפילו אפילו אז מ'דארף האבן דריי סעודות אבער איבערגיין אויב מ'האט פארגעסן דארף מען נישט ווייל ס'איז דא עפעס א סברה אז א מענטש האט די עיקר סעודה איז צוויי סעודות יעדע מענטש אויף בייטאג דעטס וויי דער'ס א חיוב און נאר אויף די צוויי עיקר סעודות האט מען מחייב געווען. אזוי שטייט אין שערי תשובה. די וואס איז מיט א. לאמיר זאגן נאך איין שטיקל נאכן גיין צו די וואס איז דא מיט א פרוי. חול המועד דינו כמו ראש חודש, דעטס וואט דזשאסט פינישד, יא, איז געשטאנען דא אז חול המועד איז האט א דין אזוי ווי ראש חודש אז מען דארף נישט, לענין שאין צריך לחזור, והוא הדין לענין שאם נזכר קודם שהתחיל, אויב ער האט געדענקט, ער האט זיך דערמאנט פאר ער האט אנגעהויבן הטוב והמיטב, אומר ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר נתן מועדים לעמו ישראל לששון ולשמחה ואינו חוזר כמו בראש חודש, חול המועד האט א דין אזוי ווי ראש חודש און מ'האט נישט קיין חיוב. בכללות האט א מענטש, ס'ווערט געברענגט אין הלכות חול המועד, שטייט איינער וואס איז מבזה די מועד, שטייט שטרענגע זאכן, איז וואס הייסט נישט וואס הייסט נישט מבזה געווען די מועד, איז מ'נעמט אן אז א מענטש האט א חיוב צו עסן אביסל מער, און ס'איז א שיינע זאך זיך צו וואשן שטייט דארט, און לגבי קליידער, יא, לגבי קליידער שטייט אויך אז א מענטש האט א חיוב צו זיין אביסל בעסער ווי אינמיטן וואך, סאו לעטס סעי א מענטש גאוס וויט א ווייסע פאלא שירט מיט א, ער דארף גיין אביסל מער, ס'דא וואס האלטן מ'דארף גיין ממש אזוי ווי שבת, ס'דא עפעס א, די מגן אברהם ברענגט א ראשונים וואס האלטן אז מ'דארף גיין ממש שבת'דיג גאנץ חול המועד, אבער פון די משנה ברורה, פון אזוי זאגט די ערוך השולחן קלאר, מ'דארף נישט גיין שבת'דיג, מ'דארף אבער גיין בכבוד'דיג, דעט מיענס פארשטייט זיך ווען יו גאו סקיאינג גלייב איך נישט דאס האט ער געמיינט, איף יו גאו ראולינג אויפן פלאר, הא? יא. מ'דארף גיין טאקע אביסל שענער, און איינער וואס איז עסט א סעודה אדער א ער טוט זיך אן שבת'דיג איז נאך בעסער, אבער די ערוך השולחן סיי משנה ברורה זאגן אז וואס? אז ס'איז נאר א שיינע זאך, סאו די. סאו וואס ס'מיינט איז אז חיוב איז מען נישט, אזוי ווי ס'גייט שטיין דא, יא אזוי ווי ס'איז געשטאנען דא אז אויב דו האסט נישט געבענטשט האסט פארגעסן דארפסטו נישט מאכן דארפסט נישט איבערגיין, אבער ריכטיג איז עס אזוי צו טון. וואן איין קליינע זאך, א פרוי וואס האט פארגע וואס איז מיט א פרוי? רייט? א פרוי וואס האט פארגעסן צו. ביי יום טוב איז דא א מחודש'דיגער רבי עקיבא אייגער, ס'איז דא די פירסט רבי עקיבא אייגער אין תשובה, א לאט אוו פיפל אלס בחור כאפט א פרישקייט די פירסט פאנגט מען צו לערנען תשובות, די תשובה די פירסט רבי עקיבא אייגער א לאט אוו מענטשן האבן געזען מיין איך, די ערשטע רבי עקיבא איז פארנומען מיט די מיט די מיט די דין פון א פרוי, און ער טוט דארט אויף א גרויסע חידוש אז א פרוי אין יום טוב איז נישט מחיוב ווייל ס'הייסט, ער האלט אז ס'הייסט א מצות עשה שהזמן גרמא, און מצות עשה שהזמן גרמא זענען נישט פטורים, ממילא איז פרויען זענען פטור יום טוב צו עסן, אפילו בעצם איז דא חיוב שמחה ביי פרויען, זאגט ער די חיוב איז נאר אז מענער זאלן משמח זיין די פרויען, דעט מיענס דעי העוו א חיוב טו ברינג קויפט דעם זאך, שיינע קליידער וכו' וכו', אבער די שמחה חלק וואס איז מחיוב צו עסן דאס נישט, און ממילא וועט מען זיין פטור חוזר צו זיין. חוץ, חוץ די ערשטע טאג פסח, ווייל דעמאלטס האט א חיוב, זיי זאלן מאכן אף הם היו בו, ביי פסח האבן זיי א חיוב צו עסן מצה, ממילא האבן זיי א חיוב זיך צו וואשן. און נאכדעם איז דא אויך א גזירה שווה ט ו, סוכות צו פסח, סאו די ערשטע טאג סוכות, די ערשטע סעודה סוכות, די ערשטע טאג פסח, די צוויי טעג זענען זיי מחיוב צו עסן א סעודה, און דעמאלס זאלן זיי חוזר זיין אויב מען פארגעסט יעלה ויבוא. אבער אלע אנדערע טעג האלט רבי עקיבא אייגער אז נישט. און די משנה ברורה ברענגט, איך מיין אין תקכ ו מעיבי, איך מיין דארט איז עס, אז ער ברענגט א שאגת אריה וואס האלט נישט אזוי, דינגט זיך אז אייביג זענען זיי יא חוזר. למעשה האב איך געזען אז ס'איז דא וואס האלטן, אסאך אחרונים, גדולי האחרונים וואס האבן אנגענומען אז אפילו משנה ברורה האט אנגענומען די שאגת אריה, אבער וויבאלד ס'איז דא רבי עקיבא אייגער וואס האלט אז נישט, ס'הייסט איז א ספק פון א ברכה לבטלה איבערצובענטשן, ממילא בענטשט מען נישט איבער. דאס הייסט אויב דו האסט א שאלה צו ער זאל מאכן קידוש, כאילו יו פושט אים טו מעיק קידוש ווייל אזוי האלט די שאגת אריה אז מען זאל מאכן חיוב. אבער אויב מען האט פארגעסן בענטשט מען נישט איבער ווייל ס'איז א ספק ברכה לבטלה ביי א פרוי, חוץ וואס רבי עקיבא אייגער האלט די נאר די צוויי טעג, ס'הייסט די ערשטע טאג די ערשטע טאג סוכות און די ערשטע טאג פסח. שוין, תראה, אזוי האב איך נאכגעקוקט, איך האב געזען דארט אז היינט די איז די עזרת הסופר'ס, ס'הייסט ט' טבת, איז עזרת הסופר'ס יארצייט, סאו, אינטערעסאנט אז עס ווערט געברענגט, איך שמועס מיט מיין חברותא. אז ס'שטייט אז ס'שטייט אין די שולחן ערוך שטייט עס א תענית און מ'ווייסט נישט פארוואס, א תענית צדיקים, ט ט ט. די שאלה פארוואס. איז דא וואס זאגן אז די אותו האיש איז געבוירן געווארן די טאג, אזוי איז דא וואס טענה'ן, אבער מען האט נישט געקענט ארויסשרייבן קלאר וועגן דעם שטייט עס נישט פארוואס, אבער אינטערסאנט אז דאס איז דעטס וואט איי אלוועיס נו, באט דער האט מיך געוויזן אז די די סליחות וואס מען זאגט אין די יוצ וואס מען זאגט עשרה בטבת שטייט דארט בפירוש, שטייט דארט די ווערטער, שטייט דארט טרוף טורף הנותן אמרי שפר, מען האט געהארגעט די הנותן אמרי שפר, ס'הייסט איינער מיט די אנדערע די וואס האט געגעבן די תורה, יא, אויף עזרא הסופר הייסט הייסט איינער פון די מענטשן וואס האבן געראטעוועט אידן פון זייער תורה, יא, הוא עזרא הסופר שטייט דארט, דעטס ווען איז דאס געשען? דאס איז די תשע שטייט דארט. מען רעכנט אויס דארט אלע זאכן וואס איז געשען, איטס ווערי כאילו אינטערעסטינג אז דאס אז עס איז נישט אזוי באוויסט. איך האב נאכגעקוקט אין די לוחות וואס שטייט ווער די ס'איז דא לוחות וואס שטייט יארצייטן, זיי ברענגען אים נישט אראפ. אינטערעסאנט. ס'איז א געהעריגע סליחות. אויב מען וועט זאגן סליחות מען קען אריינקוקן דארט. אזוי שטייט אין די סליחות, די סליחות שטייט אזוי. אה, דיס וועי. קיצור, שוין. וואס איז? כ'ווייס נישט. וואט, זיי זאלן די גייסט ארויס אהער? ווי איז עס? וואס האט מען דא? דאס איז תענית אסתר, סאו בעפאר. וואו איז עשרה בטבת? ס'איז נאכדעם? תמוז. אגעין. נישט עשרה בתמוז, נישט סיוון. וואו איז איט, יו נאו? אה היר, עשרה בטבת, אה דא אזכרה, דערמאנט יעדע זאך, הי גאוס נאמבער וואן, נאמבער טו, נאמבער טרי, יעדע זאך. נאכדעם זאגט ער, טרוף טורף הוא הנותן אמרי שפר, הוא עזרא הסופר. קוק. הי העז עווריטינג, יעדע זאך האט ער א זאך וואס איז געשען יענע טאג. זאגט ער, וואס איז געשען מיט תשעה, ווער דאז איט סטארט די פסוק? זעמתי בתשעה בו בכלימה וחפר, וואס איז געשען דעמאלטס? טרוף טורף הוא בו, הנותן אמרי שפר הוא עזרא הסופר. דאס איז געווען ט'. דעט מינס היינט נאכט, היינט נאכט איז ט', יעצט.